פֿאַראַן געווען אַ סך ביכער אין שטוב? יא, זייער אסאך, און איך טראכט שטענדיג וועגן דעם אין היינטיגע צייטן, ווייל קיינער אין די משפחה האט נישט, עס איז נישט געווען מעגליך זאלן קענען האבן א פארמעלע בילדונג עלטער ווי ווען זיי זענען געווען 14 יאר אלט, און צוליב ארעמקייט האבן זיי זיך געמוזט לערנען עפעס א פאך, אזוי אין יעדן פאל האט מען זיך אויסגעלערנט אדער שניידעריי אדער דאס, דער פעטער וואס האט מיר געלערנט די אותיות האט זיך אויסגעלערנט עפעס זאכן צו טון מיט מעכאניק, אן אנדער פעטער שניידער, איז יעדער איינער א פאך, און אבער די אינטערעס פאר בילדונג און פאר קולטור ממש נישט צו גלויבן, ארומגערינגלט מיט ביכער, פארשטייט זיך נאך די מלחמה האבן זיי נישט אזוי גוט געקענט ענגליש, אבער ביסלעכווייז האבן זיך אויך באוויזן די ענגלישע ביכער אויף די פאליצעס, אידישע ביכער, ענגלישע ביכער, דא און דארט אמאל פון פוילישע, אבער נישט צופיל, זייער אסאך, און מען האט כסדר דיסקוטירט פון אלע זאכן, און אפטמאל, און ספעציעל דער פעטער וואס האט מיר געלערנט אותיות, איז ער איז אזא מוסטער פון א אויסגעצייכנטע אויטאדידאקט, אז זייער אסאך פראפעסארן, זייטס מיר מוחל פראפעסארן, וואלטן זיך געקענט פארשטעקן, נישט צו גלויבן, און יעדעס מאל אפילו אין די ביז צו זיין טויט וואס ער איז געשטארבן אין 2008 דאכט זיך, די דיסקוסיעס וואס מיר פלעגן האבן וועגן ביכער און וועגן כלערליי זאכן, אז איינמאל אויף די איינע פון די לעצטע טרעפונגען מיט דעם פעטער האט ער מיר געזאגט, חיה'לע, האסט אמאל געהערט פון עפעס א שרייבער וואס הייסט, ווי הייסט ער דארטן, טאגאר, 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 יא? געזאגט, יא, ליפא, איך האב אינדערהיים, אבער איך וועל צוריק פארן קיין ענגלאנד דיך צו שיקן, יא. און מען האט געהאט אויסערגעווענליך אין זיין שטוב אביסל, יא, איך פיל זיך שטאלץ מיט מיין הויז, ווייל ביי אים איז אויך געווען אזוי ביכער און ביכער, און אויך און אלע האבן זייער שטארק ליב געהאט מוזיק, ווייל די זיידעס שטוב אין פוילן איז געווען נישט קיין סאך געלט אבער ביכער, מוזיקאלישע אינסטרומענטן, יעדער איינער האט עפעס געשפילט און דאס איז מיין לעבנסגאנג אויכעט, דאס האב איך געירשנט, ליבשאפט פאר די זאכן.